ribyura ishavu. Tugire Kristo, muraho mwiriwe neza. Inema y'Imana ibe mu mitima yacu igwiriye rwose, urukundo rw'Imana rudusaga kandi duhaze ibyiza byose dukeneye. Wahisemo neza ko wahisemo kuzofatiza muri mwe usuganiramo n'Imana buri munsi. Ntacu uzoburira mu rukundo rw'Imana, ntacu uzoburira mu nyonga w'umugabo. Ndabakengurukiye mwebwe mwese twirugwanye mu ijambo ry'Imana kuri uyu munsi w'198. Watubiranye no ku munsi wa 4, igenekerezo ni rya 17 ukwezi kw'indwi 2025. Twagiye amazamu atandukanye, none dusozeye kuri ijambo ry'Imana mu migani ya Salomo 15 umurongo wa 1. Ndasabye ngo Imana idufashe iri jambo ryayo ridukebure. Bibiliya ivuze ngo ijambo ryoroshe risubiza inyuma uburake. Iyo wari uzi ko uri umunyantege nkeyi, iyo wari uzi ko Imana idashaka kugutakaza, aho kudadika umutima wawe mbere kuryama, wari korosha umutima wawe ukabwira Imana uti yamara mbabarira kubera intege nke zanje. Wamara kubwira Imana ngo mbabara kubera intege nke zanje, ikakubabarira, ikakubohora, ikagusubiza ubuzima. Kubera iki? Hari igihe tutawakuba, hari igihe dutakaza ubuzima kubera intege nke tugenderamo. Ngo inyishu yoroshe yose isubiza inyuma uburake. Ndagusabye niba ushaka amahoro muri iri joro, namba ushaka umugisha muri iri joro, namba ushaka umugwiza muri iri joro, orosha umutima wawe, reka kudadika kuri mugenzi wawe, reka kudadika ku itegeko ry'Imana. Bwira Imana ko uyikunda kandi uri umwana wayo. Ubwira Imana ko uyikunda kandi uri kumwe nayo. Ubwira Imana ko uyikunda kandi uyikeneye. Ntujyajyanye umwe mu bana b'Imana, ntuce urwangonda kubona. Inyishu yoroshe isubiza inyuma uburake. Ariko ijambo ribabaje ribyura ishavu. Ijambo ribabaje ribyura ishavu. Ijambo ribabaje ribyura ishavu. Ukama tugirira ikigongwe kurose twakubabaje, ugacebuka ko n'ubundi tuvuga mu gisokuru kibi, ukaduterana n'ubuzima. Tugirira ikigongwe Mwami Imana nyaguhora ku ngoma. Kuri aho hose dukora ibituruzo
tunesereze rutare rw'ubuzima bwacu. Duhunda imigisha n'imihezagiro. Tugomba kwisuzuma turabe amajambo yose yo kwega ishavu ryawe ku buzima bwacu, twitandukanye nayo. Uri Imana yacu tukaba abana bawe. Amajambo mabi yose yotubuza kugabana ku bwiza wageneye abana bawe muri iri joro, turitandukanije nayo. Twitandukanije n'ubugome ubwo ari bwo bwose, twihuje n'ukuri kw'ijambo ryawe. Turagusabye uduhe koroha mu mitima yacu. Turazi neza ko nitwamara koroha hari ikidasanzwe ujya gukorera muri twebwe. Ububasha bwawe nibutube ko Mwami Imana nyaguhora ku ngoma. Ubudahangarwa bwawe nibuduhangaze. Twagurire mu byo turiko turagusaba byose. Duhamagara meza ko twewe turiko turasenga nabo turiko turasenga. Duha umugisha no mu kwizenya guhora ku ngoma. Iri joro turakwishikanye ko mu izina rya Yesu Kristo. Kama Yesu turashaka iri joro utugeza uko ushaka. Turashaka ko imvugo yacu yoba imvugo twuzuze, tunengesereze, tumbabumbiremo ibwiza byose waturaganiye kugabana ko tukiri kuri isi y'abazima. Iri joro turakuye kandi tukwishikanyeko kubw'utwigoro twagize mu gusoma ijambo ry'Imana, mu gutanga kimwe muri 10 mu kugishikana ryabo. Akira imitwaro ubwoko bwawe uriko iraguhereza mu banga. Turinde kubabara kandi utwagurira imbibi. Tuteture mu makuba y'ubwoko bwose. Iri joro abakinzi baraza gukina batubure. Abarozi baraja kuroga batubure. Abambuzi baragenda batubure. Abanigana biranga ko badukoza ku maboko yabo.
duteranye n'abapfumfu n'abarizwe kwa turuka ku ejo tube tukiri ahubwo tumugisha n'umugwiza ngo tubature n'isi mutima mweranda duha ubwenge aduha umuco aduha agahimbano izina rya Yesu Kristo tubashe guhabwa ubumuntu kandi buzima. Mutima w'Imana mugisha w'ijambo ry'Imana kazi urakaza neza ngwino ngabire idasanzwe tubagabanya ivuye mu ijoro ngo duhoze imibabaro duhuze n'umunezero ibintu dutandukanye n'agahinda